lei. Ane ra du timi ti mak se. Hera lung lu gari wa lau hai pe Tingwang lei. Pe Tingwang lei lu, hera lu gari wa lau pi kie ta le lei. Hera pi nggia la kane anui za cheu ta da ga. Pau ziegene hera sam chi lei, kacheube ze. Ni ne lei same, pau ze le, pau ge, le ge, ka te le rai se. Tewbe gene ra kam leu gene. Hangge rei mak bam ma, ra du kum lei, be ze. Ngai lei se ka lu. Kahang gai mei guai mu ra gua kai ku mak ruen ne. Mensai a kang si lau kau rui ra wang kai ku tu mei. Kunti lu gu sam lei ka zo mei zo mak se. Kahangge rei mak bam ma ne. Hera lu chim lei, zi se ne pui lei raibe. Kunti le ne rang sui, i timi e di mai ze na, kuntu ti tau da ze. A chua kahereu be run nda mai lau te sui. Te pui ne rang sui, i kahereu zi ne, i nang su kakelum de lei zi sui. Tau mei tau mak se. Tau he. Pau ziegene ane hera du kelum ra ge. Misui ge kesiabe nda mai la lei. Tingwang gau nang ning lei, ai du, nang ne i ra tew ai lei, sebe. Nang i nemai hera du num de lei na, Tingwang gau close tang ne, anui tua lei kacheube chi a kau. Pau ziegene, kunti le kacheube, hera de keneibe pui, kename hang mengeu ruage, mi hangkat tu kesiabe tema Yudhister, hingde tei mi langbe, kunti le pa hera du kannume ziegene, pe na pe ne zai mak ge, pe na lungkeu kau sui pa. Chi gai, nui le chi gai, kunti le kelak tewbe na mak sui pa. Yudhister, Arjun, Bhim, Nakul, Sahadev, kelak tewbe na mak sui. Te gu sakti, hera dage pa kelum ki lu gu, vardang ngube ne, pe na hangge lungkeu kau sui, a gum ria ga kanum kau pa. Chime, hetuai gu hingnam gene pa pe na lungkeu kau da. Chi pa hetuai, pa hera du num, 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 num ze, pa le kibe ze nang kau lu nei ki lau, pa kalen ting ge. Nei mang ting ge heu. Chige, ya, a napeu du, nzai mak ge, a na lung abe lu nei lei, pa ntew bi sui. Chige, tathastu, pei te lau na. Chige, pa ne pedeu lei da hera du. Hera du pedeu ga se, pau mantra tew bi ga, pe na mpung da pa ze. Lungkeu da. A napeu ga da, tew se ka. Lungkeu bi ziegene, pe na du lungkeu ki ge, mpat kai lak dun, hapoi da, pe na ze mpat kai kai dige hapoi, nge, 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 na mi na du teirim na se, de lei pe napeu ga da, kedei lei ge mi napeu ga, mi na bam ra mak ka ze ziegene, hapoi de lei ze, pe na du lungkeu ki ge mpat kai lei. Chizang point zi tau se, girl. He, nami rawang na, pran chilang pe da. Chiziegene, pa aigume hera du kanumbe, leusang kanchibe pui da, pa kelak te de du lu chang pandau na tew ke lei ze, pandau na mak kau chi ze, pe gu sakti ne lungkeu ku ra mak kau. Aine anui hera sam chi da, hera du kanumbe dage gume hera, mâ pei lak pe gabe peu lei zebe de, kulang de kandam peu, milung sing de ki di na, anui da lei tew kane. Mai lei kelung ki da da nu lei anui pau, lungtipeu ne kelung ki hangkapeu ne sa lei ne. Lumbup rabe, anui a kanze da. He, hereu hie ra gu kanze mak ka ga, anui hangge blessing a, hingnam a deu sang di kau. Pau ziegene anui, hingnam ibe lu sing da hangge, Tingwang du nei ze kanumbe pui ge, anui tat mi ne tat ra hangge. Haimena ne helia da, tew du tewchu lamui da na ka. Daze, heguang tew ra na hereu rai ra lei, kacheube ze, teumei seu mak zai mei bau. Guang tu ni mai zin ra ra ye, kum de chau teki guang tu sang ni na e, page number 35 ke lamui pe ne leu bu ke. Haimena sa ai bam le su du, peleu ruang bam ze ndai la mei be chi mak te ga, nei nei ne sa gum ta da. Pelim ze ndai ke le ya? 35. Chige serial number ndai ke se? 84. 84 wang de mei. Guang tu ni mai zin ra ra ye. Guang tu ni me, hereu rai ra lei. Kum tu sau de ki. Kum tu sau de ki te gu da, anui ne ro chi mau ziegene. Katewbi ne lau, kau zi ne lau za, katewbi ne lau za. Guang tu suang ni na e, guang tew tui ze bam rang ziegene kaseu kau. Ngau de mei henna. Chine anui, namai ra kame tewbe leine. Anui hereu hi ra lei, kacheube ze. Aige, pe gu bang rang ai da. Heleu rang ai ga, guang tu pui yang tewba meeting tew chua bang ge. Tewbe ziegene leu a kai gu, chi anui tew dei mak su du he. Dega, hereu ra, hing ra kau mak kau, hereu ai mak ka, kedei dei ram ge lei ze, heta ba ma, helu ma mak ka, Me ra ki ngau me ngau mak se. Ngau mak he. Rai tube ge kete nang se. Ha? Helu gu tewbe ge. De helu be sa rai mak ku lei. Helu bi, helu tew ra ge rai tube ge kete se. Tew ra, he. Ane ra lu ti ra ge kete se na ka. Tew ra nang gu, ngkau pe se. Ba mei ge sa ba ra mak gu. Pa mpui ze peu ra nang gu. He. Ndaibe mpui, ndaibe peu du, ndaibe pui du, a kang tew dezai, a hangge, keringbe ngau gu mei, kacheube peu nang sui. Nang mei nang mak se. Nang helu tew, nang ta kane dau dau ge bi mak ne ra ma. Nang ta se. Ba mi be, helei yi rabe bam peu sa mi lei ya. Chipeu mak a ze, tingchu telebe ge, tatai be tak te ma so. Temi ze ma se. Chigum le, mi kang keta ka dau du nguai na. Telebe ge, len ru kai bau tau la, kai kam la. Kau be ta ma se. Na, na, ko du mi kang peu se. Mi kang ki be, mi chu ma ketei nding dui be kau, he. Guru sam ki ba wa ketei tew kau, chi ge du. Lungsang tewbe kau guru, ningchu ketei guibe kau e. Guru lei ra, pa ne ria kena pung ku lu guru tew lei a sui ga la. Nruk tew kau mai lu, ze ma le knowledge pei mak tau lei sa. Chize i mi ze se. He. Na tuition tei ma nu pe ne. Poro, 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 mera ka mei. Na ta ya lang te ki ma ta te. Na pere ma knowledge zang ta la. Result pa la lang kau se. Fail. Are, tuition tei ku za, a ki ha mengeu pei ku za, katewbe keu se, keube ri ma kau se. Napoine wa rangkâng a lot lu la sui keu sang ne, kane marks a pe ta sui. Chipau gu nu ze teacher guru i ku nang a bei sia ku ra se. Sia he. Chine pa gum gu guru du ze anui guru te se, pa hang sau ze. Kedeirei me hang ning kahereube kau. Pa kehungbe peibe kau. Pa kechibe ria keteibuibe kau. Aigum du nchai lu ze anui lei ze, ni gu guru tew ra kau. Chizane ne mâ chi peling gu. Chigum ze a lu peibe lei tew sui. Kedeibe bam sia ge pedau lei na, helei a i de ra mak ka sui. Pau ziegene, mi kang yibe, mi chu ketei nding guibe kau. Ziemmena du anui, mi kang chang ra, mi gu teacher chang ra, kacheube de. Anui chi mi rabe da. Pau ziegene, anui na ka haimena, sakchu ma le su le te anui. Anui du ketei nding aibe, anui gu guru bam ziegene, namai anui gu sap lu lei ze, Bonrong du lokat anui ketuabe, zai guru du ketuabe, raram du ketuabe, anui pei rangge heu. Heleu bu ze, page number i du rawa lu mak kani. Ze le tewchi mak mak ne le ya, rang a nang da, da ze, page number 46, 122. Ntau lu ai lu le tewbui, hemna tew ra kai lu. Tachu a mi gu beting pi da ze, tew ke hemna e. Tachu tewchi se, tachu tewchi mak se, tewchi mak lei na ba tuai, page number 46 ge 122 tewchi mak lei na. Kerei, ra kame. Kei, hemna tew kei. Hemna tew sang nai le tu. Three, two, one. Bogong guru, lai tamba, lai tamba. Kali Assam Mali, Naga Assam Mali, Mai, Mai. Guru mai ase, Kali mai ase, Devta ase, Bhagwan ase. Bogong guru, lai tamba, lai tamba. Kali Assam Mali, Naga Assam Mali, Mai, Mai. Guru mai ase, Kali mai ase, Devta ase, Bhagwan ase. Bogong guru, lai tamba, lai tamba. Kali Assam Mali, Naga Assam Mali, Mai, Mai. Kali Maya ase, Devta ase, Bhagwan ase. Aipau lei ge ze, Guru mai, tei la sui he. Guru mai ze na kikua mei na kikua mak se. Mak he. Aine Guru mai rim, Guru kacheube rimba chime chi mak se. Chime ze aige wang loket sai ra mei du pi pe la mei. Guru kacheube rimba loket explain. Nangnui lage bam bau. Sai ne ge wang lu a. Mi kinam ramme, Guru kacheube pa rimba. Kau mei. Hello. Sa chi mak ka le le, i ne chibe tak rang a da. Guru kacheube zane, Guru mpeumi du rang kau, zo ketei tewbe peu, ketei mâ kechibe keta leine, Guru kacheube teacher du rune Guru ze mak kau. Teacher du a sikchak, sikchak kacheu di kau. Guru kacheube ne heleu du chi, hingde du chi, zai pese hingde lung rabe tak. Leisi kaketeibe rune mak ge, keta leine, chipeu du Guru kacheu kau. Haine Guru mai, Guru mai acheu da, Guru mai, mai ze sui. Chena, ai Bengali kau le kai bi lau, kane le su Guru Mata, chide Guru mai, Guru Mata kat ta, nang ka, i ne numai ba, aipau lungge Guru Mata bam ba ne, anui nai lulu pui da, nang ka bang sa gu pui da. Pa ze, Guru mai kacheube, Guru Mata, Guru mai â ne, Guru mai lei ze mpuimi hangkat, mpuimi du ku kau, mpuimi, mâ kechibe pui, pese hingde chibe pui, pe ki se, pa lung rabe tak, zai, kedei peirei lungkeube gene chu ze, kechaibe kechang, lung rabe tak chibe, zai, peleu rong chibe, keta leine chibe pui du Guru mai kacheu kau da. Hene Guru zane, mpeumi da, Guru mai ze mpuimi. Ai da, i ne chibe tak dai da. Hena seu sie. Guru mai, Guru kacheube, na kangme chi da, lu su du. Guru kacheube rimba ze. Tene sale de re nai. Gu plus ru. Ane chia na he. Tene su Guru ku se. Gu, gu kacheube rimba, kemuibe, gesiabe, gu kacheube rimba ne. Ne, ru, ru a ding kau ze, kababe, kibe ningsing, Marathi kau sa na, अंधकार से ज्योति की ओर, kemuibe gene, kebabe ge perabe, अज्ञान से ज्ञान की ओर आना। Agyan kacheube knowledge ga kau. Pe dage kaningsingbe ga kau. Azang kaningsingbe gabe gene, kaningsingbe pei buibe kau. Aine, anui lungge mâ chi makbe kemuibe bam ziegene, kebabe ge teipat kai ra, chine, gu, ru, gu plus ru, guru. Kemuibe gene, kebabe ge teipat kai ra. Chime ze Guru Mata, ya ne tu Guru. Acheu ku kau. Chibe, ni kinam ne saibe tau da kane, anui Guru mai ase, te lu le le, Guru kau rimba mei, chi mak na dau ma sui. Pau ziegene, pau dege, mi kinabe ze mi ne sai lai bi chu tau da, pa haimena ruage pehî sing pehî tei lu ze sa sui zine chu tew rei da, haimena pa hangge clap tew ke. Chine gume hela gene mâ ketei lu wang ramme mâ chibe lei da anui, pakak ke ticket hangge place, te le ke than he, ge ke tu pei a nang gu, penui ta te chu du i ngau lu si sang bam gu da. Aigum ze hela ge mi kiname knowledge si tei kai lu, mâ chi wang lu, platform te le mak tina se mi kiname penui gu knowledge ndi ya bam gau da. Pau ziegene, haimena, ge mi kiname la ge le si tei mam lei bam gu. Nangnui mâ chi lu hung zene, pezat ka tâtew ra, peram du tingtuai ra, puipeume gui, pezatme gui ze lang aibe lei gum ze, tâtew wang bu da, misui sang name kiname me tâtew chube ngau lu ze, i a sui lamui, sui tew ram ne ngkau tew lei ze, samsai lei mei chi ma, chuna dage lei ze, Moksha kai, Moksha Foundation kai bi ziegene, anui ning tau lak la rei da, anui a kecham ma tewme da, mi kinam du kecham ma tewme da, leu sung ka ning tau lak pa bam ziegene, pe ning tau lak mak ra hangge ra da lei anui ki chi ra da, anui mâ tâtew mpui leine ge, daze haimena, chaume ne hebang lu tau lak la rei mei, chaume ne Moksha Foundation kacheube ze lu tau lak la rei mei, chaume ne aige mi kiname tâtew pabe ge lu tau lak ze bam mei, chime lei du, pe anui ra kam ne tâtewbe lei ge lu tau la ra hangge, anui hera dage lei ki zi kelum ra, ene, pa rimba ge tingmeme sam la da. Heguang kelua ’nrim hinchun nibe rasam a hemna ne seu gai. Tau tau heguang kelua ’nrim hinchun nibe rasam seu mak pa la seu, seu makme bak tuai ne. Pelingsing ne seu makme na tua ra i neu gu. Mak ya, tua pa le me lei ya. Chi mak ku ne gai. Heguang kelua ’nrim hinchunbe rasam ge. Hang se sat penui kang la kau. Tau tau se. Himno pie kapelapeu, he? Amni ze pie kapelapeu ni, he? Ya, mra si kwa sa sa si ma ga. Aine, henei, pa suipeu. Ntia pa suipeu. Hedin rakpungpeu. Zinara kantukpeu. Gui kanringpeu. Heguang, he? Aine la rei mei. Dai ma. Upe ngam ni mi. Ni hang te tara ko si he. A ketung pui he. Azang ne hang te ta ngua lu ziegene ri pen lu ko. Chigum de anui hera ka association lung ge. Mâ chibe ta kane kecham priu pa ku lei kane. Naipui ne, duipui suna lung ka ni tei, duina kata langam lana, ai lung ke ni tei. Naipui ne tei tei. Sung keling tei lu e, ngge pura kecham cham ram lu lu kam gu lei, naipui ne rang gum de. Anui hera ka association tewbe ze. Anui gu sungkling da, kane, peka ke ndai ki branch bam gu, mi chi chibe ketei gu. Aigume ketei gu lu ge lei ze, anui ne lu lak tina, anui ra kame zei bang dan ko pa mak ka. Chibe ziegene, mi kiname ngai la ze tat leu gu, tat te mâ chi wang lu gu ni ketei gu, ketei be sai suia, pa ta te sai suia, pe gu be zi lei bang da sui. Mai anui lungbe bang kau be ze kau ne kau lei ti se. Lungbe bang a, keringbe mpui lei. Sermon is the way to liberation. Aipau mak tina keringbe ngau mak ka sui. Tega keringbe ngau rang ziegene, ningnui haimena gen pa ze wang da. Ningnui chi lu ze, nangnui lei pau dai lu sui he. Nangnui chi lu na, nangnui knowledge ngau na, ning kabe ta, ta tau da. Na ka nangnui i pat tu da, nangnui lungdi pat tu da. Chipau du ze liberation, moksha kate kau. Ri chaibe lua, te hezai pum chai de, herui ringbe runne mak chai. Kedeirei ram ge bam lua ke lei ze, anui lung freedom, independent pa nang kau. Aipau du ze moksha kate kau. Ega nei ze bam leine ze, ai Moksha Foundation de lei, welcome speech lei sa da nung peu ne. Pau ziegene, chaume ne Moksha Foundation kacheube, hera ka Moksha Foundation ning tau lak te la mei, zai wang dai rabe pikim ge mi kinam ne taibe ramme tew wangbe lua ge du ning sang lak te bam gu mei, chibe ram leine hangge, anui sui ke lu kat, mi kat tew ra hangge, haina sapchai lu ze, Tingwang, anui gu Guru, Guru Mata, Rani Ma, Guru Jadonang, anui peu Tingwang chu anui haina ku ze kelum mai ze, apui Rani Gaidinliu, tew samai ra ga nui du, sapai ra tew re, kie la mei. Sum tei a da lei mengeu tew da mei. Ya, anai peu Tingwang ne, Rani pui na he pau zu de nang du hingde kibe ketei ai bei ze, anui du rang keli aibe tai si ze, anui du ketei tewbe pui, ketei tewbe peu ze, anui peu Tingwang dagene, kibe kie lu ze, anui na ka, lung di si su ra, anui sam ke le ke tew ra hangge, anui vibration tew ra, aige mi na hai na peireime ne wang ze, apau leu rang tew ze vibration tew bro ge, sam ne ning sang lak la mei, tim leine, pe ning sang sang ai ra lei, tewbe lam pi ne ki si ai na. Daze chuna ka, anui gu pepei gene di si dezaine, anui Herakame, mâ ki ngau pat ku dei, tewbe de, anui pau paime ne ge, anui pau meram ne lei sa dia ku da. Herakame, Zeliangrongme, ngga ge hung gaine, tewbe he. Ngga ge hung gaine, Herakame ting a pat ku lei, tewbe. Teimi se mak te anui ba.